Okay, uh, selamat uh, pagi semua. Jadi uh, puji Tuhan pagi tu sekali baru kita bertemu dalam pengasih Yesus Kristus Tuhan kita yang hidup, yang berkuasa dulu datu datai ke belama ya. Jadi uh, bala menyadi uh, aku mai kita merening tauka belajar jaku Tuhan ke dambi aku ari Isaiah 55 genteran ke-6 sampai ngagai 10. Isaiah 55 genteran ke-6 sampai ngagai 10 jaku Tuhan aku ngambi uh, batang pencurai kita nya mutar ke diri ngagai Tuhan. Okay, kita bersampi dulu sebedau kita ninga ke jaku Tuhan aku giring kita dalam sampi. Tuhan apai kami di dalam surga di dalam nama Yesus Kristus pagi tu kami belajar leka jaku nuan nyalai beri kami penemu dalam beri Roh Kudus nuan jadi ke pengajar ngiring kami dalam kami belajar ke jaku nuan dikena kami meransang nguat negap hati ngau pengarap awak ke kami tetap uh, bepanggai belempai bercantil bak nuan awak ke kami mutar ke diri empu pulai ngagai nuan Allah Taala ti penyaup nyalai berkat ke semua ke ninga ke meda ari anak mit ke besai ngau ke tuai Tuhan nuan tetap berkat ke kami semua. Beri kami ati ke mereti, runding ke tajam, penemu ke dalam, awak ke kami mega lebih agi nyelam jaku nuan di dalam pengidup kami baka ke pagi tu. Terima kasih Apai. Dalam nama Yesus Kristus kami minta semua sampi tu. Amen. Jadi jaku Tuhan bisi munyi tu ku iya genteran ke-6 mutar ngagai Tuhan lalu besampi ngagai iya diatu iya udah semak. Genteran ke-7 awak ke sida ti jai ninggal ke jalai pengidup sida lalu ngubah jalai runding sida awak ke sida mutar ngagai Tuhan ti Allah Taala kitai iya endang bisi penyinu lalu jampat deka ngampun. Genteran ke-8 ko Tuhan Runding aku enda baka ngi kita lalu jalai aku enda sebaka enggau kita. 9. Baka serega ti tinggi ari atas dunya baka nya mega jalai enggau runding aku tinggi ari ngi kita. Ke-10. Jaku aku baka salju enggau ujan ti labuh ari langit ngemasah ke dunya. Sida enda kala ngetu ngasuh utai tanam tumbuh, sida iya meri benih ke ditanam enggau pemakai ke dempa. Jadi bala menyadi di dalam pengasih Tuhan, jadi pagi tu Tuhan ngingatka kitai diasuh mutar ke diri empu pulai ngagai Tuhan. Nama kebuah kitai beguna bendar mutar ke diri empu ngagai Tuhan? Laban Tuhan rindu ka meda kitai tu pulai ngagai iya nyadi penyembah tauka nyadi orang ke besampi ngagai Allah Taala siku aja. Jadi Tuhan mega bisi nyebut munyi tu ngagai kitai lebuh kitai pulai ngagai Tuhan ti suba kitai nadai pengerindu besampi tang diatu kitai ngembuan pengerindu besampi. Lebuh kitai udah mutar ngagai Tuhan, kitai suba jauh ari Tuhan. Kitai suba ngelaban Tuhan, kitai suba mega enda ngibuh nama utai ke ditagang Tuhan. Tang lebuh kitai mutarka diri empu pulai ngagai Tuhan, kitai ka tepedaka rampa pengasih Tuhan iya ke chukup besai, penyinu Tuhan ke chukup dalam, iya ke nyelamatka semua kitai. Ti suba kitai ngelaban Tuhan, diatu diatu Tuhan nyadika pangan kitai. Au nyadika pangan kitai aram meh sama bebaik kitai. Au sama bebaik kitai bepadah betesau ngagai iya ke lenyau ngagai ke tesat ngagai ke tumpul ati dalam pengarap bebaik mutarka diri empu ngagai Tuhan laban Tuhan nyau semak. Nyadi poin keterubah mutar ke diri ngagai Tuhan. Isaiah 55 genteran 6 sampai 7. Laban Allah Taala bisi penyinu ku iya. Au genteran ke 6 sampai 7. Allah Taala bisi penyinu. Mutar ke diri ngagai Tuhan lalu besampi ngagai iya diatu iya udah semak. Uh, diatu iya udah semak. Jadi Tuhan bergerah ngagai Nabi Isaiah ngasuh madah ngagai orang Israel ti manah enggau orang Israel ti jai. Uh, minta sida iya mutar ke diri empu ngagai Tuhan. Minta sida mutar ngagai empu ngagai Tuhan lalu besampi laban Tuhan udah semak. Tuhan rinduka setiap iku mensia iya nya mutarka diri empu mulai ke diri empu ngagai Allah Taala ti Apai. Taja pan kitai suba jauh, suba kitai munsuh iya, suba kitai tu ukai pangan iya. Tang lebuh kitai mulai kediri empu ngagai Allah Taala, kitai enda ukai munsuh Iya agi, tang kitai nyadi pangan Iya, au nyadi pangan Iya. Lalu mega, nama kebuah kitai beguna amat mutarka diri empu ngagai Tuhan? Kitai ti mutar diri empu Tuhan tu dikerinduka Tuhan ngagai sida ke jai tu enti sida iya udah berubah. Ngagai orang ke jai ulah, ngagai orang ke udah nikal pulai lebuh sida pulai mutar ngagai Allah Taala, ti sida iya udah berubah, berubah manah ketegal ti udah mutar kediri empu ngagai Allah Taala, dia Tuhan rinduka sida iya tauka rinduka sida iya lalu Madah ngambika sida iya besama enggau Nabi Isaiah besampi ke bansa, besampi ke menua, besampi ke utai ke bisi nyadi ba dunya kandang ke diatu. Nya alai kitai endang anang laun kitai mutarka diri empu ngagai Tuhan. Anang rindang kitai lalu mega anang beanti-anti, anang betangguh-tangguh. Tang lebuh Tuhan ngangauka kitai ngasuh kitai mutarka diri empu ngagai Tuhan, aram nyikap diri empu bekemas, putarka diri empu, kesai ke utai ke malut, ingkas ke utai ke nanchang, ngambika kitai lempung nyingkang mutarka diri empu ngagai Tuhan. Laban lebuh kitai mutar diri empu ngagai Tuhan, kitai nadai pulai ke lebu, tang kitai nyadi orang ke diberekat ulih Tuhan. Genteran ketujuh, awakka sida ti jai ninggalka jalai pengidup sida iya lalu ngubah jalai runding, jalai runding sida iya awakka sida iya mutar ngagai Tuhan ti Allah Taala kitai, Iya endang bisi penyinu lalu jampat deka ngampun. Tuju kitai akan mutarka diri ngagai Tuhan ngambika ninggalka pengidup ti jai. Lebuh kitai mutar ngagai Tuhan, kitai nadai ngembuan pengidup ke dikembuan kitai maya kitai enda ngasika Tuhan. Ninggalka pengidup ti jai. Minta Allah Taala ngubah jalai kitai berunding. Ngambika kitai ngembuan runding ti manah. Suba runding kitai lebuh kitai bedau enggau Tuhan, runding kitai enda manah. Runding kitai selalu merening utai ke salah. Selalu merening utai ti kamah, selalu merening utai ti enggai nyadi. Nya alai runding kitai mega runding kitai harus mega runding penangi ke Tuhan. Ha, kitai nangi ke Tuhan laban Tuhan tu meda ulah kitai taja pan orang enda meda. Tang Tuhan meda kitai. ulah kitai, baikka kitai ngereja pemanah, baik kitai ngereja penyai, baikka kitai belalai, tang ba Tuhan nadai siti utai ulih dipelalai. Ba Tuhan semua kitai tu terang dipeda Iya nyengenda. Nya alai iyarka runding kitai ke enda manah, pengawa kitai ke enda manah ti dikereja kitai ba dunya tu. Berunding kitai runding ngandalka pengering ti datai ari Tuhan. Badu berunding ngandalka pengering dari diri empu. Laban pengering kitai enti tadi iya nya nadai mai kitai kala menang tang selalu iya mai kitai labuh. Selalu mai kitai tesat. Nya alai kitai ngandalka pengering ke datai ari Tuhan. Nama kebuah kitai minta utai tu ari Tuhan laban penatai Tuhan udah semak. Ke penatai Tuhan udah semak lalu iya mega penuh enggau penyinu sereta jampat deka ngampun kitai. Sorry, Tuhan ngasuh kitai pulai laban bisi tuju iya. Tuju iya tadi laban iya ka ngampun kitai. Kedua, laban iya ka merekatka kitai. Ketiga, iya ka nyelamatka kitai. Poin iya kedua, mutarka diri ngagai Tuhan, Isaiah 55 ayat 8 sampai 9, laban jalai enggau runding Tuhan enda sebaka enggau ngi kitai. Nya kebuah kitai beguna bendar mutarka diri empu ngagai Tuhan. Laban runding enggau jalai kitai enda sebaka enggau jalai ngi Tuhan. Nyadi udah tentu kitai tu enda sebaka. Udah tentu runding kitai suba ngelaban Tuhan. Udah tentu jalai kitai suba limpang ari jalai peneka Tuhan. Nya alai Tuhan ngingatka kitai ngasuh kitai mutarka diri empu ngagai Iya enggau nangka pengelengkas Iya. Ku iya, ku Tuhan, runding aku enda enda baka ngi kita, jalu lalu jalai aku enda sebaka enggau jalai kita. Ditu Allah Taala nyebut ngagai Nabi Isaiah madahka jalai enggau runding iya enda sebaka enggau runding mensia. Au enda sebaka enggau runding ngi mensia. Semadi meh mensia mutarka diri empu ngagai Allah Taala. Lebuh mensia mutar diri empu ngagai Allah Taala tauka ngagai Tuhan baru sida iya nemu jalai enggau runding Tuhan. Ngelama tu kitai enda nemu nama utai ke dirunding Tuhan ngagai kitai, nama jalai ke disedia ngagai Tuhan ngagai kitai. Jalai Tuhan bisi nyebut munyi tu dalam penyanggup baru. Ba dunya tu bisi dua iti jalai, lalu siti jalai sempit siti jalai besai. Nyadi jalai ke sempit tu mimit orang ke nitihka iya. Tang ba pengujung jalai sempit tu tadi iya nya bulih pengidup ke meruan. Lalu jalai ke besai tu tadi mayuh amat orang nitihka iya. Tang ba penguchung iya, sida iya bulih pemerinsa ke meruan belama-lama iya. Nya alai lebuh kitai udah mutarka diri empu ngagai Tuhan, runding kitai udah manah. Lebuh kitai udah mutar ngagai Tuhan, kitai nemu jalai peneka Tuhan, ku iya. Jalai iya nya Tuhan sapa ti nerima Jesus bisi tetemuka jalai penyelamat. Lebuh kitai nerima Tuhan Jesus nyadika Tuhan dalam pengidup kitai, kitai bisi jalai penyelamat laban Jesus madah Iya meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Iya. Bereti nya, lebuh kitai udah mutarka diri empu ngagai Tuhan, kitai nemu sapa orang ke ulih nyelamatka kitai, sapa orang ke nyadi jalai kitai ke bendar iya. Jalai kitai mega ukai jalai ke besai agi dititi, jalai ke sempit reti nya dalam kitai tusah ba dunya tu penguji ke nuntung kitai ba dunya tu penyakit ke datai ba kitai anang kitai nikal pulai ngagai jalai lama kitai tang kitai mutar ke diri empu ngagai jalai Tuhan. Ditu kitai tusah tang ba pengujung jalai kitai, kitai tetemuka pengelantang. Iya nya Tuhan enggau kitai tauka merekatka kitai ba menua ke disemaya Iya dikumbai menua surga. Ku iya, ba runding Allah Taala, lebuh kitai mutarka diri ngagai Tuhan, dia kitai nemu runding Tuhan besai amat ka nyelamatka kitai mensia. Lebuh kitai udah mutarka diri empu ngagai Tuhan, baru kitai nemu, ooh tu runding Tuhan. Runding Tuhan tu Iya bepenyinu, Iya ka nyelamat, Iya sayau, Iya kasih, Iya enggai meda kitai diukum. Ha, kitai baru kitai nemu runding Tuhan Iya ke chukup besai ditujuka ngagai kitai. Pengidup kitai patut mutarka diri empu ngagai Tuhan. Ngambika kitai nitihka atur Tuhan lalu ngereja pengawa ti ngenyenangka ati Tuhan. Lebuh kitai mutarka diri empu ngagai Tuhan, kitai ulih ngereja utai ti ngenyenangka ati Tuhan. Ngelama tu kitai enda ngenyenangka ati Tuhan ketegal ulah enggau pengawa kitai. Tang lebuh kitai udah mutarka diri empu ngagai Tuhan, kitai dikumbai orang nyadi penyembah. Nyembah Tuhan, betuaika Tuhan, lalu kitai mega nyadi piring ke idup. Au nyadi piring ke idup iya nya dikumbai piring ke nyembah Tuhan. Lalu mega kitai dikerindu sereta dikandalka Tuhan. Au nyadi genteran ke-9 ku iya nyebut munyi tu, Baka serega ti tinggi ari atas dunya baka nya mega jalai aku enggau runding aku tinggi ari ngi kitai. Ditu Tuhan Jesus ngingatka runding iya jauh ngelui ari runding mensia iya ke ba dunya tu. Nya alai iya madah munyi tu jalai enggau runding mensia semina berundingka utai di baruh dunya tu aja. Maya iya bedau mulai ke empu ngagai Tuhan, iya berundingka nama pengawa ke ba dunya, pengerindu ke ba dunya, utai ti deka dikereja iya ba dunya, baik ke manah baik ke jai nya dirundingka ba dunya tu kena ngemuaska ati iya ba dunya. Tang iya nadai ngerunding nama utai ke paling beguna lebuh iya pulai ngagai Allah Taala. Au, ku iya ditu madah munyi tu, iya berundingka utai ti Enda ku iya, utai ti dibaru dunya tu aja enda terundingka kitai ti di atas. Kitai enda berundingka utai ke di atas. Kitai enda terunding ke utai ke di surga din laban kitai bedau mulai ke diri empu ngagai Tuhan. Tang jalai enggau runding Tuhan iya nya nyerita ke utai ti di atas. Jalai enggau runding Tuhan iya nyerita ke utai ke di atas iya nya di surga. Runding Tuhan iya nya madahka perintah surga tu manah ari perintah dunya. Menua surga tu manah kaya ari menua surga. Ari dunya tu, menua surga manah ari menua ke ba dunya tu. Bereti nya, dunya tu nemu lenyau, dunya tu nemu lesap, tang ba surga dia enda nemu lenyau tauka enda nemu lesap. Nya utai ke dicheritaka Allah Taala runding iya runding ke di atas, berunding utai ke di atas. Au berunding ku ti ke datas ku iya. Nya alai ku iya madah munyi tu nya meh ti ngasuh iya bisi ngembuan juluk ati kena nyelamat sereta ngampun mensia. Bisi juluk ke besai Allah Taala ngagai mensia. Iya enggau nangka ulih iya nyelamatka mensia ke baruh dunya tu ngambika enda kena tinggang penusah. Tang bulih pengampun ke datai ari Tuhan, lalu nyadika enggi Tuhan sereta disayauka Tuhan, lalu nyadi orang ke diberekat ulih Tuhan. Dikena ngayanka mensia amat udah mutarka diri ngagai Tuhan, iya nya jalai enggau runding patut ditujuka ngagai Tuhan siku aja. Nya iya. Lebuh kitai udah mutar diri empu ngagai Tuhan, runding kitai enda ibuh kiba kanan. Ari runding kitai enda ibuh bechelaru tang beri tuju kitai ngagai Allah Taala. Diatu kitai beratika runding kitai kelalu bechelaru. Satu ke mai kitai bechelaru iya nya tentang penyakit covid. Kedua tentang vaksin. Au. Tang siti utai ke ditentuka kitai ngagai Allah Taala iya nya kitai ngangauka Allah Taala ngambika Allah Taala meri runding ari Allah Taala. Meri runding nya ditanamka ngagai kitai dikena kitai berundingka utai ke di atas dulu. Lebuh kitai berundingka utai ke di atas, penemu ke ari atas datai nanjah masah lalu meri kitai penemu enggau lebih dalam agi iya ke manah. Iya ke manah. Baru kitai nemu nama utai ke bendar patut dikereja nuan enggau aku. Kelimpah kitai ke besampi, kelimpah kitai ke macha jaku Tuhan, tang siti utai ke dikingatka kitai Tuhan ngagai kitai nya, anang ninggalka Tuhan ba pengidup nuan enggau aku. Lebuh kitai enda ninggalka Tuhan dalam pengidup kitai, dia kitai nyadi ke enggi Tuhan. Lalu kitai mega ku iya, Ngambika kitai ngambika mensia ngembuan runding ti nyembah Tuhan siku aja, lalu nyadi mensia ti nyembah sereta ngiga Perintah Allah Taala. Lebuh kitai mutarka diri empu ngagai Tuhan, kitai tetemuka runding Allah Taala ke chukup tinggi iya. Lebuh runding Allah Taala ke ari atas nurun ngagai kitai, dia kitai bisi pengerindu deka nyembah Tuhan. Lebuh kitai bisi pengerindu deka nyembah Tuhan, kitai mega bisi pengerindu ngiga perintah Allah Taala ke di surga din. Au nama kebuah kitai ka ngiga perintah Allah Taala ke di surga din? Laban perintah ke digiga kitai nya perintah ke tetap. Perintah ke enda nemu lelak, enda nemu lenyau, enda nemu padam, enda nemu lari. Tang perintah nya dikumbai perintah surga, iya ke mai pengelantang, pemaik, pengandal ngagai setiap iku mensia ke di baruh dunya tu sebagai penyembah iya. Nyadi poin ke penudi iya genteran ke 10 Isaiah 55 ayat 10 mutar ke diri empu ngagai Tuhan ku iya jaku Allah Taala ngemasahka dunya. Ditu iya nceritaka jaku Allah Taala disebut ngemasahka dunya. Ku iya, jaku aku baka salju enggau ujan ti ngemasahka dunya. Sida enda enda kala ngetu ngasuh utai tanam tumbuh sida iya meri penih ditan ke ditanam enggau pemakai ke diempa. Ba genteran ke penudi tu iya nya Allah Taala besemaya tentang berkat. Allah Taala besemaya tentang pengerai secara pengarap. Allah Taala besemaya tentang pengerai secara tubuh. Nya alai ku iya madah munyi tu, berekat lebuh kitai mutar diri empu ngagai Tuhan ti penuh penyinu iya nya nyambut jaku Tuhan. Lebuh kitai nyambut jaku Tuhan laban jaku Tuhan tu baka ujan ti labuh ari langit ngemasahka dunya. Nama kebuah iya ngemasahka dunya? Laban enti iya nadai ujan, nadai salju, dunya tentu rangkai. Utai tumbuh tentu mati laban angat. Nyadi tu digambarka tentang pengarap setiap iku kitai mensia. Ti kitai nadai nerima jaku Tuhan, nadai belajarka jaku Tuhan, nadai ngibuhka jaku Tuhan, kitai nyadi dunya ti rangkai. Iya nya rangkai ba pengarap. Rangkai ba penemu Allah Taala. Rangkai ba besampi. Nadai bisi pengerindu nya ti tau ngujungka kitai mati dalam pengarap. Tuhan enggai meda kitai mati dalam pengarap. Nya alai Tuhan bisi perambu iya ke besai. Iya leka jaku iya labuh baka salji enggau ujan ngemasah ke dunya. Terima meh jaku Tuhan awakka kitai nyadi dunya ke nyambut salji enggau ujan di dalam pengidup kitai awakka kitai enda rangkai. Au, reti nya pengerangkai ba pengarap, pengerangkai ba pemakai nadai agi diasai. Ha, nadai agi diasai lebuh kitai ngembuan pengeliat ati Nempuh semua tu ketegal Tuhan ti nyaup kitai. Kitai disaup ulih Tuhan ketegal kitai mutarka diri empu ngagai Tuhan. Tuhan ngibuhka kitai, Tuhan bedulika kitai. Tuhan nyendiaka kitai. Lebuh kitai disediaka Tuhan, dia kitai nadai bisi pengurang. Tentang pemakai. Au tentang pemakai lalu mega kitai mega bisi ngembuan pengeliat ati nempuh semua penguji laban Tuhan nyadika penyaup kitai semua. Tuhan ti disembah kitai iya nya Tuhan ti idup. Ulih beratika peguna baka ke nyendiaka ke menua ti ami. Menua mega diberi iya menua ke ami endur kitai betanam. Lalu lebuh kitai betanam dia, dia utai deka tumbuh. Ukai semina deka tumbuh aja. Leka benih pun disediaka iya ngambika bisi ditanam lalu ngujungka tau bisi ke dempa kitai. Nyadi tu semaya Tuhan ngagai setiap iku kitai ke mutarka diri empu ngagai Tuhan. Laban Tuhan enda ninggalka kitai ari segi pengidup kitai, ari segi pemakai kitai, ari segi pengarap kitai. Nya alai, pengarap kitai anang ngasuh rangkai. Sambut meh jaku Tuhan. Au kadang-kadang kitai madahka jaku Tuhan tu, tu belama-lama, tu belama enti Tuhan udah merencana tauka meri nya belama, ba reti nya Tuhan agi ka ngemasah agi meda kitai tu agi rangkai. Rangkai agi rindang ba dunya pengerindang. Agi rangkai dalam penemu Allah Taala. Agi rangkai dalam pengarap Allah Taala. Agi rangkai dalam penangi ke Allah Taala. Agi rangkai dalam besampi ngagai Allah Taala. Semina tak ngudah-ngudah ke aja. Besampi makai, besampi tinduk lalu besampi ke diri empu nadai. Awak. Nya alai nya kitai ke disebut iya rangkai. Nya alai kitai bisi ruang ke diri empu baik ke lebuh kitai di tanah, nadai salah kitai duduk enda lama baik ke tempat kereja, baik ke ba opis, baik ke ba kebun lada, baik ke ba kebun sawit dini endur diau. Duduk ngambi melima minit semambil belelak. Lalu besampi ngagai Tuhan, baru Tuhan deka ngemasahka pengarap kitai, ati kitai, pengidup kitai, kitai ngagai Tuhan. Penyimpul iya, bala menyadi dalam pengasih Tuhan, anang betangguh-tangguh tauka ngelaunka diri mutar pulai ngagai Tuhan. Ila meh aku ngagai Tuhan, bedau meh aku ngagai Tuhan, anang munyi nya. Anang betangguh-tangguh, anang. Ngelaun kediri penguatar ngagai Tuhan, ngambi ke ba bela besampi ke bangsa. Besampi ke menua, besampi ke gerija, besampi ke orang ti arap. Ngambi ke nama kebuah mutar kediri ngagai Tuhan laban Tuhan nyau udah semak. Mutar kediri pulai ngagai Tuhan laban Tuhan penuh penyinu sereta jampat deka ngampun kitai reti nya nadai ngasuh kitai lebu tauka rugi lebuh kitai mulai kediri empu ngagai Tuhan. Dosa nuan enggau aku deka diampun Tuhan lalu nuan mega deka daku Tuhan nyadi anak Tuhan. Berekat Tuhan deka nurun atas nuan enggau aku. Pengasih Tuhan bisi diau ba nuan enggau aku. Pengering Tuhan tetap nyereta kitai semua diatu datai ke Maranatha. Aram kitai ngambi awak besampi. Apai kami di dalam surga, kami meri terima kasih kami dah belajar ari leka jaku nuan. Taja pan nya pandak kami nemu Tuhan, nuan tetap enda ngetu bejaku ngagai bala kami nengah kuasa Roh Kudus nuan ngagai setiap iku kami ke ninga, ngagai setiap iku kami ke meda, berati nyelam iya. Nya alai beri meh kami Tuhan pengelantang, pengeliat ati dalam kami nempuh semua penguji iya ke bisi nyadi ba dunya, ba bangsa kami. O Tuhan Apai di dalam surga, kami minta Nuan berekatka pengarap kami awak kami enda kakang ati, enda lemi, enda takut taja pan penyakit rama tu balat amat ngelekai kiba kanan didinga Tuhan Nuan meh ke nyadika payung, nyadika tudung, nyadika terabai, nyadika pengerai kami. Lalu awakka darah nuan ke 2000 taun ke udah nyadika vaksin dalam tubuh kami, ngeraika kami ari penyakit covid iya deka ngachau, deka ngeruga ati, runding, lempuang, darah kami, tubuh kami. Awakka kami enda dikena penyakit covid tang kami digeraika ari penyakit covid. O Allah Taala, besampi mega ngagai pengawa umai bekebun betaun, Pengawa ke berikan tauka nama pun pengawa ke babas, kini endur diau kereja kompeni, kereja kunterikta tauka kereja kediri empu tauka bala ke kereja perintah Tuhan memerkatka. Awak kena ngibun semua bala anak iya ke ngiga pengawa nuan nyendiaka, iya ke besekula nuan meri pemandai, iya ke sakit nuan gerai, iya ke jauh nuan mai pulai. Iya ke langkang nuan ke menuhka pemakai, awakka kami terus nyadi orang ke nyembah Nuan diatu datai ke belama iya. Terima kasih Apai, sampi tu dipinta kami, dalam nama Apai, dalam nama Anak, enggau Roh Kudus kitai dah besampi. Amen. Terima kasih semua, Tuhan merekatka kitai.